Ami a komprondé ku no por a haña señor presidente. Mi a komprondé ku nan a yama señor presidente i ta p'esei ora ku mi a mira señor presidente den e eerstvolgende vergadering mi a hasi wega ku señor presidente, mi a bisa señor presidente, señor presidente no a a keda pa presidí e reunion, señor presidente ta drumi riba un ein or. Ami a hasi wega. Anto mi no tabata sa ku tabata tin afsprakennan ku si lo yama, ken lo yama, kua lo yama. Uniko kos ku mi a hasi e opmerking p'e simpel echo pasobra señor presidente no tabata einan i mi a haña hopi yamber ku ta mi mes mester a presidí e reunion. Di dos, over di e faltamentu di rèspèt, ningun momento no tabata intenshon di e moshon pa falta señor presidente di rèspèt. Anto es mas, mi ta den un koalishon. Asta ora ku a duna palabra over di e henter e asuntu, mi ta lesa lokual ku mi a hasi den un, mi a lesa algu eigenlijk pasobra pa ami mi tabata haña hopi molestoso pa hasi un, komo ta bisa, un investigashon riba insinuashon, riba un artíkulo. Anto p'esei mi a bisa tambe ku nos den Raad tin un instrumento ku tabata yama gentle òf ku ta yama gentle agreement. Anto mi a esaki mi ta sita, Relashoná ku e kaso di nos presidente di konseho, nos di konseho tin instrumento pa tuma stapnan. Nos tin nos gentle agreement ku su nòmber mes ta bisa bo, un akuerdo gentil ku kada un di nos a firma hustamente pa trata i prevení sierto susesonan ku ta okurí i tambe ora tin sospecho ku algu ta sosodé. Es mas, mi a sigui den esei mi a bisa tambe. Ku nos tin ku ta masha kouteloso. Mi a hasi hopi énfasis riba e parti, asta mi a bisa den nos afan pa tuma desishon, nos no mester hasi e pregunta pa sa e bèrdat solamente, pero tambe nos tin ku bai evaluá aspektonan ku loke a wòrdu hasi moralmente ta hustifikabel. Tur eseinan mi a papia simplianamente pa. Tin e idea presis unda nos frakshon ta pará en kuanto di bai hasi investigashon riba nos presidente, riba señor Reina. Mi ta bolbe bisa, señor presidente, si nos a falta ku rèspèt pa ku señor presidente, di nos parti, Ami ta pidi despensa pa ku e moshon. Danki Dios ku mi voto no ta konta anto ku e moshon ei ta nulo. Anto for djawor aki mi ta bisa mi no ta bai eens ku niun moshon pa niun investigashon riba riba señor Reina. Ni un. Nos di UPP no ta para pa ningun investigashon mas. Mi ta retrae di tur pero tur tur lokual ku bini riba mesa ku tin di ber ku bai investigá niun hende, pasobra si ta integridat nos tin bai investigá nos tene un spiel dilanti nos kara. Anto un otro un kos, e posishon, e posishon ami ta puntra mi mes unda mi tin ku posishoná mi mes dado momento si ami tin ku sinta einan pa presidí, mi tin ku vota. Ami ta kere e ora mi tin ku kore sali djeinan, kore bin sinta kinana bin vota bole kore bai enana, ami no tabata sa. Mi no tin reglamento di ordo den mi kabes, mi tin otro kos den mi kabes ku solamente pa bai kòrda unda mi tin ku posishoná mi mes. Señor Presidente, un kos mi ke pa señor Presidente sa, awe nochi danki Dios e moshon ta nulu, mañan Dios ke mara mara señor Reina por bin mañan mes e tuma su Puesto einanan, nos di UPB nos ta trek terug di tur, pero tur mocion, tur cos di investigacion riba señor Reina. Laga esey ta cla.